C'était au début des années 90. Je me souviens de cette projection à Nantes, au Festival des Trois Continents, où j'ai découvert, ébloui, Nos années sauvages, mon premier Wong Kar-wai, auquel j'ai associé pour l'éternité cette musique latine interprétée par Xavier Cugat et son orchestre. Je n'étais pas prêt d'oublier. Quelque temps plus tard, ce fut Chungking Express, et là encore, il y avait une musique qui, longtemps après le générique de fin, avait continué à m'obséder, le California Dreaming des Mamas and Papas, retrouvant ainsi une nouvelle jeunesse en pleines années 90. Et d'ailleurs, dans Chungking Express, je me souviens aussi avoir adoré le très sexy What a Difference a Day Made par la grande Esther Phillips. Plus tard encore, ce fut le choc d'Happy Together, peut-être mon Wong Kar-wai préféré, avec en prime la voix d'une de mes idoles, Frank Zappa, et son I've Been in You sur ses plans hypnotiques et nocturnes de Buenos Aires. Ou mieux encore, ce morceau tiré de l'album Chunga's Revenge du même Frank Zappa, qui m'avait fait beaucoup d'effet. Mais ce qui m'avait vraiment chamboulé dans Happy Together, c'était ces morceaux d'Astor Piazzolla qui revenaient par vagues, dans un taxi nimbé de mélancolie, ou mieux encore sur ce sublime pas de tango désaccordé qui m'avait, je m'en souviens, tiré des larmes. Ce qui ne m'avait pas empêché d'être marqué par l'apparition ensorceleuse de la voix de Caetano Veloso et son Cucurucu Paloma sur ces fascinantes images des chutes d'Iguassou, le tout 5 ans avant que Pedro Almodovar utilise la même chanson dans Parle avec elle. Après Happy Together, j'avais croisé la route des Cendres du Temps, que Wong Kar-wai avait réalisé un peu avant, et là c'était une toute autre histoire. Une histoire pleine de bruit et de fureur, avec un désert jaune et une musique orchestrale très différente. Une musique signée Frankie Chan, qui allait comme un gant au beau visage encore juvénile de Maggie Cheung. Cette même Maggie Cheung que j'allais bientôt retrouver dans In the Mood for Love, le hit mondial de Wong Kar-wai et son fameux thème de Jumeji, signé Shigeru Umebayashi. Un thème que l'obsessionnel Wong Kar-wai se plaisait à répéter à satiété, comme on le comprend. Un thème, je l'apprendrai plus tard, que Wong avait emprunté à un film du japonais Seijun Suzuki, intitulé justement Jumeji. Un thème tellement obsédant que Wong, plutôt malin sur ce coup-là, le réutiliserait dans une pub. Ou dans un arrangement complètement différent, avec l'harmonica en soliste, dans son unique film américain, My Blueberry Nights. On est obsessionnel ou on ne l'est pas. Mais dans In the Mood for Love, j'avais été marqué aussi par une autre musique signée cette fois Michael Galasso, une musique qu'on entendait dans une séquence marquante au temple d'Angkor Wat accompagnant la recherche éperdue de Tony Leung. Quant à Shigeru Umebayashi, j'allais le retrouver avec plaisir sur le film suivant de Wong Kar-wai, Le labyrinthique 2046, soulignant d'un trait d'émotion les larmes de Zhang Ziyi, puis celles qui coulaient sur le visage défait de Gong Li. Et là encore, Wong le malin avait réutilisé cette musique sur un film institutionnel. La marque Wong en quelque sorte. Sinon, dans 2046,
j'avais été très touché par le retour inopiné d'un thème de Georges Delerue, entendu une première fois dans Vivement Dimanche, le dernier film de Truffaut. Et puis toujours dans 2046, il y avait aussi cet adagio, un peu néoclassique mais très efficace à l'image, un adagio composé par le groupe Secret Garden. Je n'en avais pas fini avec Shigeru Umebayashi et Wong Kar-wai non plus d'ailleurs. La preuve, je le croisais à nouveau sur La Main, un moyen-métrage que Wong avait réalisé pour le film à sketch Eros aux côtés d'Antonioni et de Soderbergh, dans un univers qui m'était devenu très familier. Et puis encore et toujours, dans ce qui est à ce jour le dernier film de Wong Kar-wai, The Grandmaster, et cette fois c'était un homme, Tony Leung bien sûr, que cette musique faisait pleurer. Bon, après ça, j'ai eu encore envie de revenir à 2046 et à Nat King Cole en particulier sur cette magnifique Christmas song qui me donne des frissons à chaque fois que je l'écoute. Un cinéaste qui aime Nat King Cole ne pouvait qu'avoir toute ma sympathie. Plus encore dans In the Mood for Love et sa ritournelle hispanique qui sasse, toujours en compagnie de la sublime Maggie Cheung. Tout ça m'avait fait revenir aux origines latines de mon amour pour Wong Kar-wai. En particulier à ce Perfidia par l'orchestre de Xavier Cugat, entendu dans 2046, mais que j'avais découvert bien des années avant dans Nos années sauvages, au temps de mes premières découvertes. Quant au Si bonnet de Connie Francis, j'étais aux anges quand je l'ai entendu dans 2046. Et là encore, je me suis souvenu que Wong l'avait déjà utilisé en version orchestrale dans Nos années sauvages. À force d'affinité musicale, j'avais fini par croire que Wong Kar-wai avait cambriolé un soir d'été ma discothèque. Bon, si Wong Kar-wai parlait parfaitement le latin, il aimait aussi les vieilles chansons chinoises. Je me souvenais bien de celle-ci dans In the Mood for Love et qu'elle ne fut pas ma surprise quand je la retrouvais sur un petit film de montage que Wong avait signé il y a quelque temps et qui portait justement le titre de cette chanson, Wa Wang Nyan Hua, sacré Wong. Dans le même genre, il y avait celle-ci, très délectable dans The Grandmaster, et cette autre pas mal non plus dans Eros. J'étais devenu addict. Mais bon, chez Wong, il y avait aussi de la cantopop, surtout dans As Tears Go By en 1989, son premier long métrage que j'avais découvert des années après sa réalisation. Il y avait déjà Les larmes de Maggie Cheung. Et dans Les anges déchus, que j'ai dû voir à la fin des années 90, encore un petit air de cantopop sur une femme qui pleure. Quand je vous disais que Wong était obsessionnel, sinon dans Les anges déchus, j'aimais aussi cette petite reprise du Karma Coma, Massive Attack revisité à Hong Kong. Et plus encore, la voix de Laurie Anderson et les climats de Brian Eno qui m'avaient transporté. Et même un blues noir et blanc qui, curieusement, se mariait parfaitement à l'ambiance moite, nocturne et glauque des anges déchus. À propos de chansons, il y avait aussi Norah Jones dans My Blueberry Nights,
qu'on voyait à l'image, mais qu'on entendait aussi derrière l'écran. Sans oublier la grande Chan Marshall, alias Cat Power, pour son mélancolique The Greatest, encore un choix parfait. Ah oui, l'insatiable Wong Kar-wai aimait aussi l'opéra, surtout Casta Diva de Bellini. Dans un présent déjà passé, et dans un futur pas encore advenu. Qu'importe, pourvu qu'on ait l'ivresse. Et dans The Grandmaster, il remettait ça avec l'adagio post-classique, ou post-moderne, c'est selon, de Stefano Lentini. Il y avait même une suite pour violoncelle de Bach dans un court-métrage de Wong réalisé pour le film collectif À chacun son cinéma. Étourdi par tant de musiques différentes, je m'apprêtais à sortir de cette jungle musicale plutôt touffue, quand, jetant une dernière fois un œil à The Grandmaster, je suis tombé sur un thème auquel je ne m'attendais pas. Et oui, vous le reconnaissez. C'est tout simplement le thème d'Il était une fois en Amérique de mon cher Ennio Morricone. Une obsession à l'autre, j'ai compris que je ne m'en sortirais pas. J'ai laissé faire et j'ai rêvé à cette rencontre au sommet entre Ennio et Wong. J'en rêve encore.